Mui ecche hakkon live-ot ecchong. Bahut din olo video banei no parongor. Prai maj mulo olo. Tomalloi dega sakkat nw or. Aja gorong bekkun suk ago. Mor hoj peye. Bhei bon lok. Ekkene olode borsa bajo somoy. Boi madinei madei hiju ami gyan orjon guri pariber olode. Iyot olode amar olode dol ekko olode somoy. Jedukkun ami dhormo guru agi, senotte Bhogoban Buddhor olode sikkeyani olode ami jiddur pari olode Bahut din olo live-ot no ejongor. Video ye olode dalanagan olode sombhob nw or. Senottei mo YouTube channel-o olode 1 bojor bidi jiyegoi. Ebote olode 500 jon olode subscriber peyong. Ekko bojore olode 1000 olode puro pore. Watch time-an olode sekkene olode purei no parong. 4000 watch time pa pore. Te aro olode ekkene olode nuo gurinei olode mor watch time-an olode puro porer. Te subscriber-un juni pange oi, tomar hojpana juni pange oi, mui obossoi olode mo YouTube channel-o olode monetization pei jem. Atte ekmatro olode tomar support dorkar oye. Please gurinei more juni hospode oi, mor YouTube channel-o subscribe guri diba. Bekkuno idu olode request gorongor, bekkune more support guriba. Mui jene aro nanan jagat jene jei olode tomare dol dol video banenei degei parong. Te Bhogoban Buddhor olode sotto dhormogan olode jene tomare olode bujei diber olode chesta gorim. Mor jiddur obiggota age, prai majattun bej olo. Ecche video olode banei no parongor. Borsa bajo somoy olode tumi hobor po. Ami olode ham no thele olode hono ekkan jagat olode janagan olode sombhob noi. Ette mere juni hospode oi, doye gurinei mor YouTube channel-o subscribe guri diba. Bekkunore hojoli. Tomar hospana loi olode mui ujei jei parim. Ami do hobor pei, ami prai Chakmaun Mizoramot olode lagottun bej idu olode agi. Te Bangladeshot olode amar jat bhei bon olode sidiyo olode 4-5 lakh agon homot. Ette olode sob somoi olode ami sabut gora guri guribong. Ekota boddo onei oi olode ami je hono hamot olode ami ujei jei paribong. Ami joni ekota boddo oide oi, dhormo hamot, punyo hamot olode, somajo hamot, bekkune olode ade ade at dora docche gurinei, hojpabi gurinei tebong ami. Jedok din olode ami ei songsaranot olode pittimit baji tei, sedok din olode ami olode egor proti bekkunor proti olode ami moitri bhappan, hospanagan olode ragebong. Jehetu ami olode ei durlob manob jinghaniyen olode punyor phole olode ami peyei. Senotte olode hub olode songkirno amar ei manobor jinghaniyen. Ei pittimit olode hone hoidin olode baji thebong, Siyen olode hono guarantee nei. Senotte olode baji tagode olode ekmatro olode ami dhormo ham, punyo ham olode gurinei guri olode amar monan sob somoi olode pobitro guribar chesta guribong. Ami jene jadotte, somajotte, dhormotte olode dol ham olode ami guri pari. Ami jedok din olode baji thei, sedok din olode ami olode doye meye alulo dululo hojpabi gurinei olode ami thebong. Ami do hobor pei, ami jedukkun Buddho dhormo maniye agi, Bhogoban Buddho je sikkeyani amare di jeye, seni olode ami dole dale gurinei ami joni mani soli paride oi, tar dhormo binoy. Ami olode iho jibonot olode manab jinghani sartok gurinei guri olode iho jibonot ami margo phol lab guri no parile olode amar jinghani enju olode sartok obo. Bobissot jinghanit olode ami jene hono ekko Buddho sasonot jormo penei pei, jormo lab gurinei ami sekkene olode sohoje olode ami dhormogan olode buji parinei jadi madi olode ami margo phol penei jormo jora bedi moron hoi gurinei bek asuktiyeni olode hoi guri parinei pari olode ami nirban sagat guri paribong. Buddhor ei Arjo Ostangik Margo pode solinei soli. Ossoi. Nanan jagattun sadon obol, onyo jat bei boniyo, tara do hono ama Changma hodani olode tara dole dale guri olode tara no bujon. Atte jo olode tarayo olode bohut olode bolabol don. Tarayo onek jone olode mor YouTube channel-o olode subscribe guri don, aro support gocchon. Senotte tara support penei mui olode 500 do ugure olode ekkene prai purei pacchong. Aro olode obossoi olode bekkunor hojpana pem doye meye. Mo YouTube channel-o doye gurinei olode bekkune olode subscribe guri diba. Amar do 3 mas borsa bas odistan sej onar pore olode ami olode bhikkhu songhoi olode nanan jagat jeinei je olode bor bor bhante dagi tara olode dhormogan olode prochar guribek kothin siboro somoyot. Sekkene olode mui olode dol dol gurinei video banenei olode tomare olode degem mui. Mui jindi jang sindi olode seni olode degebar chesta gorim. Jehetu ekkene borsa bajo somoyot olode hono berebaro olode sujug nei. Ei olode sil palana, boi madana, bhabona gorana, ibeni olode guri guri olode nijor monan olode pobitro guri olode ragana. Ekmatro olode siyen olode sujukko. Jai hok. Video do olode bohut olode baneyong, hintu olode mo video unot olode comment o olode hom. Te mo YouTube channel o olode video gun olode view yo no jai. Te view olode hom jai. Atte doye gurinei tomar hojpana loi olode mo YouTube channel-o olode jo olode ek somoy nole ek somoy olode monetization olode pem hoito, tomar hojpana juni pange oi. Buddho olode ami hobor pei, te olode ononto gyani. Ei pittimit jidukkun prani agon, bek poran bolattun olode sari osongkho lokko kolpo harami punno gurinei te olode Buddho oi pare. Sohoje olode Buddho yo olode oi no pare. Atte ekmatro olode ei durlob manob jibon lab gurinei guri olode jorman jormantore olode harami punno guri arai olode Buddhotto gyan an olode lab guri pare. Atte hono ekku olode otide olode Samma Sambuddho, Sommok Sombuddottun olode jekkene nahi ashirbad, jibito Buddhottun olode bor pebak, sekkene te olode tara olode parami punno goronne ai. Jemen amar Gautam Buddho, te jekkene Sumet Tabojo amolot Dibongkor Buddho jekke ei pittimit olode utponno oye, sekkene olode te olode nije nije olode mukto oi jede olode parilun. Enatte olode te olode siyen no sai, Sumet Tapose. Enatte olode Hello. How are you? All my friends. Okay. Hello. Please. I am fine. Please subscribe my YouTube channel. Space. Discourse on Universal Love. This spiritual power which prevents evil spirits from making fearful appearance, and which, when assiduously practiced day and night, brings excellent benefits such as one sleeps No, no, no. One sleeps happily, enjoys sound sleeps undisturbed by bad dreams, et cetera. These protective hymns do I now recite. Whoso his welfare seek to promote with a grasp of the state of perfect peace, he should be competent, honest, and upright. Gentle in speech, meek and not proud. He should be contented, easy to support, not over busy, and be simple in living, tranquil in his sense. Let him be prudent, not be brazen, nor frowning on families. He should refrain from any action that gives the wearer reason to reprove. May all being be happy and secure. May all be well disposed at heart. Whatever living creature there be, without exception, weak or strong. Long or huge, middle size, short, minute or bulky, whether visible or invisible, and those living afar or near, the born and those seeking birth, may all being be happy. Let none deceive or decry his fellow anywhere with resentment or hate. Let none wish another harms. Just as a mother would a child with her own life, an only child, so let him have a mind of boundless love for all beings. Let him cultivate a mind of boundless love for all throughout the universe and all its height, depth, and breadth. Love that is unrestricted and beyond hatred or enmity. Whether he stands, walks, sits, or lies down, as long as he is awake, let him maintain this mindfulness of love, deemed here a divine state, holding no wrong views, virtues, and with visions of Nibbana, ultimate reality, having overcome all sensual desires. Never in a womb is he born again. May all beings who are suffering be free from suffering. May all beings who are in fear be free from fear. May all beings who are grieving be free from grief. Thank you. Karaniya Metta Sutta. Hello. বুদ্ধ বলতে কী বোঝায়? বুদ্ধ কত প্রকার ও কী কী? বুদ্ধক্ষেত্র কতদূর বিস্তৃত? বুদ্ধ শব্দের অর্থ অনন্ত জ্ঞানী, যিনি সর্বধর্ম যথার্থভাবে বুঝবার ক্ষমতার অধিকারী এবং যিনি সর্বদর্শী, তাকে বুদ্ধ বলা হয়। গুরুর উপদেশ ব্যতীত স্বয়ং ক্লেশ ও তৃষ্ণার মূলচ্ছেদ করে চতুরার্য সত্য স্বয়ং জ্ঞাত হয়ে যিনি নির্বাণ উপলব্ধি করেছেন। তিনি বুদ্ধ নামে অভিহিত হন। বুদ্ধ চার প্রকার। এক, শ্রুত বুদ্ধ, শ্রুত বুদ্ধ। দুই, চতুর্সত্য বুদ্ধ। তিন, পাচেকা বুদ্ধ, পাচেক বুদ্ধ। চার, সর্বজ্ঞ বুদ্ধ। বহু শ্রুত ভিক্ষুই শ্রুত বুদ্ধ। অরহতগণ চতুর্সত্য বুদ্ধ। প্রত্যেক বা প্রত্যেক বুদ্ধগণ তৃষ্ণাক্ষয়ী বুদ্ধ, তবে তারা দেব মনুষ্যের হিতের জন্য ধর্ম প্রচার করেন না। সর্বজ্ঞ বুদ্ধগণ বুদ্ধত্ব লাভ করে লোক হিতার্থে ধর্ম প্রচার করেন। বুদ্ধক্ষেত্র। বুদ্ধগণের তিনটি ক্ষেত্র বা ভূমি আছে। জন্মভূমি, আদেশভূমি ও বিষয়ভূমি। জন্মভূমি বোধিসত্ত্বের মাতৃগর্ভে প্রতিসন্ধি গ্রহণ, জন্ম, গৃহত্যাগ, বুদ্ধত্ব প্রাপ্তি। ধর্মচক্র প্রবর্তন, আয়ু সংস্কার বিসর্জন ও মহাপরিনির্বাণ সময়ে 10 সহস্র চক্রবাল বা এক চুলনিকা বা ক্ষুদ্র লোকধাতু প্রকম্পিত হয়। এটি বুদ্ধগণের জন্মভূমি। আদেশভূমি, যে সকল চক্রবালে বুদ্ধগণের প্রচারিত ধর্ম প্রবর্তিত হয়, তাহাই বুদ্ধগণের আদেশভূমি। বিষয়ভূমি, অসংখ্য চক্রবাল বা এক মহালোকধাতু বা বিশ্ব ব্রহ্মাণ্ড বুদ্ধগণের বিষয়ভূমি। বুদ্ধগণ এই অসংখ্য চক্রবালের জ্ঞান অসংখ্য চক্রবাল বা এক এই অসংখ্য চক্রবালের জ্ঞান বিষয় অধিগত আছেন। তবে সকল চক্রবালে বুদ্ধগণ জন্মগ্রহণ করেন না। এবং সর্বকালেও বুদ্ধগণ জন্মগ্রহণ করেন না। সেই জন্য বলা হয়, বুদ্ধ দর্শন অতীব দুর্লভ। চার উপায়। Ek olode, ek, monusso bhumi, soi, debo bhumi, 16, rupo Brahma bhumi, o char, orup Brahma bhumi. Ei 31 lokobhumi niye ek chokrobal brohmando gothito oi. Bhogoban Buddho eirup osongkho chokrobaler sthiti bishoy ullekh korechen ebong bolechen, "Lok chinta ochinteniyo, ochinteniyo, ochintoniyo. Ei lok jogot bishoy, ei niye chinta gobesona shokti khoy matro, karon ta dukkho nibriti onnoyon kore na." Ei totto srabokder obishoy ba gyan shoktir otit. Trilok shrestho jogot guru Bhogoban Sommok Sombuddho nissondehe osadharon o ononto gyaner odhikari chilen. Tar gyan o proggar porimap kora kono manob choritrer dara sombhob noi. Ei mohan progga tini orjon korechilen otiter osongkho gyaner Otiter osongkho jormer sotkormo o sadhonar maddhome Sumet tapos rupe Bhogoban Dipankar Buddher padmule Buddhotto prarthonar por theke shoto shoto bodhisotto jorme tini dan, sil, noiskrommo, progga, birjo, khanti, sotto, odhisthan, moitri o upekka ei 10 parami poripurnota, 10 upoparami o 10 pormatto parami puron korechilen. Buddhotto akankhi prottek bodhisottoke ei 30 prokar parami puron korte hoy. Buddho hobar eknistha prarthona o sadhonar poripurnota ase. Siddhartho jibone tao 6 bochchor byapi kothor topossar por Buddho Goyar bodhi brikko mule tini lab korlen bodhi rup mohagyan, jormo jormantorer sonjitto dukko rasi theke sorom muktir porom gyan. Sudirgho 45 bochchor byapi ei pobitro gyan tini okatore bitoron koren sorbomanobir totha biccher sorbojiber hit suker uddecche. Dukko muktir gyan sikkha daner ek porjaye tini tar srabok songho ba sijjoderke ek muto pada hate jigges korechilen. He bhikkhugon, amar hater mustiboddho pada besi na boner pada besi? Bhikkhura sohojei uttor dilen, "Boner pada besi." Uttor sune tini bollen, "He bhikkhugon, ami tomaderke ja sikkha diyesi ta amar hater mutor padar sate tulniyo. Ar je gyan ami tomaderke sikkha diyini ta boner padar somporiman. Ei mohabani theke sbhabotto amra gyani srestho Goutom Buddher ononto gyan somporke dharona lab korte pari. Goutom Buddho ekjon manuj hisebe ei prithibite jormo dharon koren ebong manuj hisebe tini jibon japon koren. Goutom Buddho silen manuj. Ei sudirgho 2500 bochor dhore tini bese asen. Manujer dhyan dharona ar manse nichchok manuj hisabe, karon manujer otirikto kono dabi tar silo na, tini obotar silen na, Issorer putro na, nabi ba Issorer bani bahok bicche dudo silen na. Tar sabaillo e sadhonar jonno kono opuruser shoktir mukhapekhi tini honni, nirbhor korenni kono rokom aloukik tar upor. Ekhanei tar gourob, ekhanei ei manob putrer mohima. Edik diye adhunik manujer kacheo tini sarbadhuniktar adorso তবে বুদ্ধ ছিলেন এক বিস্ময়কর মহামানব, এরূপ অসামান্য, অনুপম ও বিরল ব্যক্তিত্ব সম্পন্ন মহাপুরুষ বিশ্বে কদাচিৎ জন্ম ধারণ করেন। তিনি ছিলেন অমৃতলোক বা মহাশক্তি নির্বাণের পথ প্রদর্শক। Sabbe satta sukhita hontu. সকল প্রাণী সুখী হোক। Dukko mukti, nirban sakat koruk. Bekkunore sejendi aro mui hospana gojelung. Pittimit jedukkun prambola sottogun agon, dekke no dekke, hai durot lamba badi, sigon dangor, di tengi, ser tengi, soto tengi, hoto prani agon. Bek poranbolar suk santi mongol ok. Bek pranigune olode suge mongole, suge santi thei pattok. Hono prani, hono hale dugot no pottok. Sob somoi olode suge santiye olode jibon japon gottok. Bek poranbolaunor abot bibot, ontorai upodrob, dukko, durdoja bekkani olode dongso oi jok. Buddhor sotto dhormor Buddhor noyan nobolottor dhormor guni Buddhor sei sotto dhormor tejor darai bekkunor olode suk santi mongol ok. Buddhor pobitro sotto dhormogan olode bek poranbolagani olode buji pattok. Buddhor dhormogan dole dale gurinei asoron gurinei bekkunor olode jinganiyeni olode donyo ok, bekkunor olode balet firi ejok, jene grihi jibonot suk santi firi eje, ayu unnoti ok, dhormor soyan gunor darai olode bek pranigunor abot bibot ontorai upodrob olode hada jok, boj oi jok, songhor noyan gunor darai olode bek poran bolagun sugi odok. Songhor gune bek kettetti olode joy mongol ok. Bekkunor olode dhormor gyan olode ontor monot olode jagroto ok. Bekkune olode suge santi, suge mongole thei paccho. Buddhor sotto dhormor gunor darai 31-chan lokobhumit bek pranigun sugi odok. Bek pranigune olode Buddhor sotto dhormo, gyanor dhormogan olode buji parinei iho jibonot olode Srotapatti, Sokridagami, Onagami, Orohotto margo phol gyan lab guri Buddhor gyane gyani onei nirban sagat guri pattok. Bek poran bolagun sugi odok. Sabbe satta sukhita hontu. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you all my dear friends. Love you all. Thank you. Bekkunore juju. Mo live-an iddur porjonto. Aro olode somoy hadile olode aro mui hakkon hakkon olode edokken gurinei live-ot enei tomalloi dega gurim. Bekkune suge santi, suge mongole. Theyo. Bekkunore hospana ragenei mor live-an iyot olode thum guri dim. Doye gurinei mo YouTube channel-o joni hoj pele, gom lagile subscribe guri diba. Please subscribe my YouTube channel, all my dear friends, well wisher. Thank you. Love you all.